I hoću li ja ikad vidjeti fažanu? Ne. Švab je to malo. 100 eura. Švabo sretan ko radijator kad ga upali zimi. Onaj uljni. Uljni. On sretan. 100 euro. Gut. Mechte gute, abend essen, guten essen, brijuni, žirafen, pičke, maternen. On sretan. Ali možda taj pogled na brijune iz fažana je naš. Sve ti jebem. Pa ima na svijetu i ljepših stvari. Ima. Ovaj ode u Grčku dolje za upola manje novaca i kaže ljepote koliko hoćeš. Istina. Pa i u ostalom, znaš što, mislim, veli prvi red do mora, pogled na more. Prvi red do mora. Pa ima ljudi koji rade cijeli dan, evo, ovi po neboderima što žive u Rijeci, pa vide more svaki dan. Svaki dan. A vide nije baš prvi red, ali vidi. Pa nije, vidi ga. Raštočina. Najbolje je kad se veli nekretnina prode. Pogled, veli jebote, kakvi pogled ima. To veli jebe majku. Stari, pa ti se digneš ujutru u 6, vratiš se u 6 naveče, valjda razgrćeš ona vrata, guraš ženu, djecu, vičeš, mičte se, jebem vam majku, samo da pogled vidim. Stari, ima ljudi 30 godina živjeli kraj mora, ni ne znaju da su kraj mora radili. Koje more jebulo te more i planine i pičke materine? Od turizma se živi, ne živi se od nas. Mi smo žohari. Mi smo go kurac. U ostalom 10% turista čine naši, 90% čine stranci.